BJP, BJP. Abo actually gonotontro ni joy. Gonotontro ni joy. Bibhinno party, CPM, Trinamool Congress ba bibhinno party, birodhi party rok saka je Tripura o gonotontro kwrwi. Tini gonotontro tongmani bagwi, sustho gonotontro tongmani bagwi no tini 15 joni bisingo 12 ta BJP ebong tinta onnanno dol, jemon Trinamool Congress ekta, CPM ekta, Tipra Motha ekta. Hingke aro proshno abono je jodi gonotontro kwrwi hingke borok beheklai jite mankha. Gonotontro tongmani bagwino tini borok jitewi mankha. Abono proman je gonotontro, Tripura rajyo gonotontro sothik jagano tongo, agami dino tongnai. Ang norokni madhyome joto voter rokno ang koinai jate agami din chinta khlaiwi vote nani wngthong elakani unnayonni bagwi.